Aji tu moi apni khan la age te humble kuribole mon ase. Ki ase koile tu, 2 din age te moi duita tribe laga video banaise de. Duita tribe laga bhal koa time te alag tribe khan aro moi la viewers khan ami ke khushi napa bishi hoise. Etu karne ami bi galti hoise koina ami buji kena ahi ase. Utu din te ami Konyak aro Ao tribe laga tai duijon la bhal aro tai duijon la video bana time te manu khan bishi khushi pa nai. Aro kunba manu tu bhal bi paise. Ki ase koile tu, dear brother and sister, ami aji kobole mon thakia tu, ami Konyak aro Ao tribe khali bhal ase koine, moi dosra tribe khan biya ase koine ami enika bhabna kurine ami video bana nohoi. Hoile bi ki ase koile tu, dosra tribe la naam bi loikene, sob Naga la tribe loikene ami video banai ne thaishe koile tu, video tu bishi lamba hoi jabo. Etu karne ami khata khata para ekdin ekdin dosra dosra din te ene dosra tribe laga bi bhal bishi ase. Etu karne dosra tribe khan laga bi ami khata khata para video banabo koine ami shuru para Ao aro Konyak laga shuru para banaise de, dear brother and sister. Hoile bi bishi manu khushi napa hoi jaise, dear brother and sister. Kunba manu tu ami ke comment bi kuri ase, apni tu Jisu Krista ke jani kene apni kele partiality kuri ase, enika koa manu bi ase. Aro kunba manu tu tai tu Ao khan logote subscriber pabole karne enika video bana ase, enika koa manu bi thaki ase. Hoile bi, dear brother and sister, ami ekta Jisu ke jani kene, ami Isor ke jani kene, ami kinika ami partiality kuribo manu khan ke? Ami la mon te enika ekta bi nai de, dear brother and sister. Kile koile tu, ami la Nagaland, Naga manu khan tu sob ami la brother sister ase. Ami kitia bi dosra tribe ke partiality kuribo, enika eku bhabna bi nai de. Hoile bi ami aste aste para sob manu la tribe bi, Nagaland manu tu biya nai, sob bhal ase. Hoile bi ami video sob tribe laga ekbar para banaise koile video bishi lamba hoi jabo. Etu karne ami khata khata para enika duita tinta, duita tribe, duita tinta tribe la enika video sob la banabo koine ami enika banaise de. Hoile bi apni khan sob manu bi bishi mon bikhaise, ami ke bi maaf kuri dibi. Ami tu Nagaland tu ami la jonom jaga ase. Ami kile dosra tribe la biya kile kobo? Ami utu din te video banabi, bana tu etu bi ami etu bitor te dosra Naga, dosra tribe la biya ekta bi koa nai. Please, apni khan para last tok huni dibi. Last tok saise koile tu bujibo paribo de. Etu karne apni khan kiman moi la viewers khan, ami apni khan kobole mon ase. Ami Isor la rasta te ja manu ase. Apni khan ke kitia bi ami dosra tribe ke ami partiality na kuribo de. Aro enika bhabna bi nai ami kitia bi. Apni khan tu Nagaland brother sister khan tu ami nijor la brother sister ase. Christ la age te ami khan sob bi ekta ase koina ami enika bhabna kure. Etu para apni khan please galti para nalobi. Ami apni khan la bi Angami la hobo na, nohole bi Sumi laga hobo na, nohole Lotha la hobo na, nohole Phom la hobo na, nohole Nagaland te kiman tribe ase, ami ekdin ekdin gap rakhi ne sob tribe laga bhal tu ami kobole ase. Khali Konyak aro Ao la bhal, etu koine charibole nohoi. Hoile ami sob manu la bhal bi kobole mon ase de. Hoile bi kunba manu khan tu ami la bhabna de last tok nasa hoise ola video bi. Etu karne please apni khan para biya side para nalobi de. Apni khan sob bi ami ke maaf kuri dibi, aru bi apni khan la video bi dosra tribe la bi bhal ami loi kena ahibo de. Thank you so much.